この前めっちゃね、それについて話すと時間がなくなるみたいな。でもね、確か敬語と間違えられる。あそっちじゃない。あとエンジンの色が嫌いじゃない。次は渋谷に停まります。The next station is 渋谷 TY1。超礼遇されて途中にブレて帰ってきたみたいな。まもなく渋谷です。田園都市線、JR 線、京王井の頭線、銀座線、半蔵門線はお乗り換えです。出口は左側です。この電車は副都心線、東武東上線直通新林公園行きです。渋谷から副都心線内は S ライナー急行です。渋谷の次は明治神宮前に停まります。お忘れ物をなさいませんようにご注意ください。本日も東横特急をご利用くださいましてありがとうございました。We will soon become restop at 渋谷 TY1. Passengers changing to the Dainen-Toshi line, the JR line, the Keio Inokashima line, the Ginza line, and the Hanzomon line. Please transfer at the station. This train will first continue traveling on the Fukutoshi line and the Tohoku line to Shinrin-Koen. This train will operate as an F-liner express in the Fukutoshi line. The stop after Shibuya will be Meiji-Jingu-mae. Thank you for using the Tokyo Toyota line. それオンリーなの。その後には行かない。この電車は東武東上線直通 F ライナー急行新林公園行きです。次は明治神宮前に停まります。This train is the F-liner express on the Fukutoshi line, bound for Shinrin-Koen. The next stop is 明治神宮前。次は明治神宮前原宿です。明治神宮前の次は新宿3丁目に停まります。北参道へおいでのお客様と千代田線 JR 山手線はお乗り換えです。The next stop is 明治神宮前F15. The next stop after 明
arriving at 明治神宮前、原宿 S15。フライナー急行森林公園行きです。次は新宿3丁目に停車いたします。北参道には止まりませんのでご注意ください。